di tampek awak, di tampek ambo ko. Mangarumpi awak kini ko, M. Nah. Nangcin. Jadi kini ko awak dek kau. Kau sia namo kau? Awak Nacin. Mirna, bukan namo kau mah. Kalau den Angel. Iya. Sia namo kau? Namo Emma, Cin. Emma. Emma. Namo urang dulu. Kampungan. Em. Nyo kaja dek laki-laki, Cin. Jadi kini ko, jadi kini ko dek kau. Kini ko kan di ma-dima kini ko terkenal bana. Pelakor. Kau? Nan kecek-kecek urang tu pelakor tu perebut laki urang. Em. Nah. Eh, mandanga-danga si pelakor, Cin. Yang di halaman rumah. Kau tunjuk kau di ma tu? Itu, yang di rumah tu, bininyo rancak. Atu kau gaduah? Iya. Lakinyo lah baganti. Lakinyo lah baganti. Atu, tu lagi suko ka kau. Ih, suko bana, Cin. Lakinyo tu. Salah jabatanyo nak, Cin. Iyo ka kau. Kalau kau, tunggu deh, lah bosan mandanga kecek si Mirna ko. Kecek kau lah, Emma. Kalau den, Cin, ah, aden patang, Cin. Ado urang sabalah rumah. Kok bini e rancak dah lah, Cin. Ih, kau dasar pelakor. Danga dek. Eh, pelakor, pelakor. Emang jangan pelakor. Pelakor tu ndak ado yang disalahan doh. Tu, lanjut kisah kau yo, Ma. Ah, laki tu cinta ka den ai. Ah, tu? Nyo kaja-kaja den ai. Tabaliak dunia bana. Kau nak. Sabana den ai cinta jo ka inyo, Cin. Ah, tu lah banyak pitinyo, di ma nyo karajaan? Oh, karajaan nyo de mande. Manggaleh pasia, Cin. Pasia. Pasia. Bakecek-kecek urang juragan pasia, Cin. Kau tanyo lah den ni. Ah, kalau kau Angel ma tu? Kalau Angel. Angel, calon Angel tu nak inyo lah babini juo. Dia nak bawa Angel, kok rusak keadaan Angel mah. Ah, inyo apo? Karajo di tambang batu baro. Eh, kayo, Cin. Kayo lah nyo. Dutanyo banyak, Cin. Kaliang, Cin. Iyo sih, agak-agak kaliang samo lo jo siapo jo ibu sutradara tu. Atu binongnyo baa dek kau? Binongnyo kan otomatis kan centong, Cin. Nyo iko dek kau binong tu, Nek, ah. Binong danga lah kau siko nyo binong itu, inyo dek kau sakik-sakitan. Kalau binongnyo tu baa yo, binong itu ndak bisa memberikan kepuasan doh, kecek ayah anak den tu doh. Ndak bisa memberikan kepuasan doh. Oh, rancak dek lai ceknyo kan, dek Selaku kau pelakor tu baa cek suaminyo tu? Yo, kalau Angel lah, Angel tu. Kau bisa mangganak tu, Cin? Oh, rencananyo sih den bali ajo di Tokopedia. Ado yo? Ndak ado. Ih, ketinggalan kau, Cin. Inyo si Emma ko namonyo si Emma. Atu norak nyo dek kau. Eh, em. Atu baa kini temanyo ko leh? Awak pelakor-pelakor ko. Kini mode ko, Cin. Nan salah pelakor atau laki urang tu? Kalau menurut Angel, yang salah tu bukanlah pelakor. Tapi yang salah tu laki-laki nyo punyo buruang, indak tantu cucuk ajo doh. Baa tu? Ah, kan, di masalahnyo pelakor. Samantaro kami selaku pelakor ko, iyo manarimo ayienyo ajo nyo, buruangnyo kan kambali kapado kau. Em. Hebat lo siapo ko si Mirna ko nak, eh. Tapi kalau kami indak doh, kami pelakor terhormat. Baa tu? Terhormat. Baa terhormatnyo, Cin? Itu terhormat, pelakor, Cin. Maksudnyo pelakor terhormat bagai? Pelakor ko banyaknyo, macam-macamnyo ko. Ado yang pelakor jahara. Ko nyo ko, pelakor jahara. Ado yang pelakor apo, pelakor duta se, Nek. Em. Mananyo duta, Nek. Iyo, kau tu mah, kau. Ado, tak den terhormat, ya, kau. Kika terhormat, Nek. Ado lo nan tigo tu. Jadi tigo tu tabagi. Kini ko nan di Angel, kini ko yang terhormat. Kau, yang duo tu terserah dek kau lah, bagi-bagi se dek kau baduo, dek. Lah. Jadi, tadi buruak ko mah, Cin. Jangan tadi buruak. Lagi ni cerita awak sekian. Sekian dan terima kasih. Menyaksikan. Pelakor selalu terdepan. Oke. Oke.